Aloha kākou. Uh, I kēia manawa, um, e hōʻike ana wau iā ʻoukou um, i kekahi mau laʻana a mākou i kamaʻilio ai ma ka papa. Ma kahi o ka hōʻike ʻana i ka papa holoʻokoʻa iā ʻoukou, e hōʻike ana wau i kēia mau mea me ka ʻāwīwī. A no laila, ʻo kēia mau moku peʻa, um, he mau laʻana kēlā o ka ikehu hoʻoneʻe. No ka mea, ke, ke pā nei ka makani i nā peʻa, a ke hoʻoneʻe ka makani i kēlā moku peʻa. No laila, he laʻana kēlā o ka ikehu hoʻoneʻe. A ʻo kēia mau kaʻa, he mau um, laʻana kēlā o ka ikehu hoʻoneʻe a me ka ikehu laholio. ʻEā? A eia nō kēlā mau keikikāne o ka o ke kime pōpeku ke hoʻoneʻe nei lākou i ka um, ka sled. A no laila he ikehu hoʻoneʻe kēlā. A eia nō kekahi wikiō o kekahi mau kanaka a e kau ana lākou i ka laholio a puni ka um, ipu haole a ma hope o kekahi mau laholio a No laila, he laʻana kēlā o ka ikehu laholio. Nui ka ikehu o ka laholio inā hui pū ʻia me nā laholio ʻē aʻe. Um, you know, nui nā ʻano laʻana no ka ikehu mālamalama. A eia nō ka ikehu makeneki. A ua kūkākūkā nā keiki e pili ana i ka hoʻopili ʻana i ka pepa i ko uh, pahu hau me ka makeneki. Uh, eia nō kekahi motor, yeah, electric motor. Uh, aia ma loko kekahi mau makeneki e like me kēia. Aia ka makeneki ʻē aʻe ma lalo. A ʻo kēia mau uea ma loko, lilo kēlā i electromagnet, and pēlā nō e holo ai ka, ka ʻenekini. E ma o nā makeneki. No laila, he laʻana maikaʻi kēlā no ka ikehu makeneki. A ua kūkākūkā kākou e pili ana i ka pile driver. Um, hāpai ʻia kēia mea kaumaha i luna, ʻEā, a laila, um, hoʻohāʻule ʻia i lalo, a ʻo ia nō ka ikehu ʻumekaumaha, a na kēlā hāʻule ʻana o kēlā mea e kuʻi i kēia pou e hele i loko o ka honua. I paʻa ka honua no ke kūkulu ʻana i kekahi hale ma luna. ʻEā? A ʻo ka hāmale kekahi, ʻeā, um, kaumaha kēlā hāmale, inā um, aia kekahi hāmale me kēia, ʻaʻole kaumaha, hoʻāʻo ana ʻoe e kuʻi i kekahi mea, ʻeā, ʻaʻole e ikaika ana kēlā kuʻi, no laila, ʻaʻole e neʻe ana paha kēlā kuinao. ʻEā, no laila, um, Mamake ka hāmale me kēlā mea metala kaumaha loa, a ʻo ka ikehu ʻumekaumaha kēlā. Yeah, so ʻo ia kekahi kiʻi ʻē aʻe, eia nō kēlā mea e, e hāʻule ana i lalo. Um, ʻo ka ikehu wela, uh, hiki nō ke hoʻowela ʻia ka wai a lilo i mahu, ʻo ia hoʻi steam, a ua hoʻoholo lākou i nā moku me kēlā um, i ka wā ma mua o nā mokulele. A pēlā nō i holo ai nā moku ma waena o nā mokupuni o Hawaiʻi nei i ka wā o koʻu mau kūpuna, o ko kākou mau kūpuna. A eia nō kekahi ikehu kani, a ʻo kēia speaker mea ke ke kuekueni nei, ke vibrating nei ma muli o ka ikehu kani. A ʻO ka windmill, na ka makani e, e hoʻoneʻe i kēlā mea a neʻe ʻo ia a lilo i ikehu uila. So, ʻo ia nō kekahi mau laʻana a mākou i kamaʻilio ai ma loko o ka papa i kēia lā. A no laila, um, yeah, mahalo i koʻu hana, hana ʻana i ka haʻawina ʻekahi kiko ʻekahi leka B. A mahalo i koʻu hoʻolohe ʻana mai i kēia wahi wikiō pōkole nei. A hui hou kākou.